La pluie martelait les vitres du café comme un reproche incessant. Et Corentin, les poings serrés sur une tasse froide, murmura d'une voix brisée, « Tu m'as trahi. Maxime. Et maintenant? Je suis seul avec mes fantômes. » De l'autre côté de la table, les yeux de son amant ou plutôt de son ex-amant brillaient d'une lueur coupable. Mais c'est le silence qui frappa le plus fort. Ce vide abyssal où s'engouffraient 10 ans de promesses chuchotées dans l'ombre des théâtres parisiens. Soudain, Corentin renversa la tasse d'un geste rageur, l'eau se répandant comme des larmes sur la nappe à carreaux. Et hurla, « Pars! Avant que je ne te haïsse pour de bon. » Corentin avait toujours su que sa famille le voyait comme une anomalie. Un éclat de verre brisé dans le tissu lisse de leur lignée bourgeoise. Né dans un appartement haussmannien du 7e arrondissement. Entouré de livres reliés cuir et de portraits ancestraux au regard sévère. Il grandit en écoutant les murmures, l'idiot de la famille. Pas idiot au sens propre, ses notes étaient impeccables. Sa mémoire un piège à citations shakespeariennes, mais idiot parce qu'il rêvait trop grand. Trop loin des sentiers battus de la finance ou du droit. Et surtout, parce qu'il aimait les garçons. Avec une ferveur qui le faisait rougir aux dîners familiaux. Quand son père, un notaire aux moustaches impeccables, lançait des piques voilées sur ses lubies d'artiste. À 18 ans, Corentin s'enfuit presque de chez lui pour intégrer le Conservatoire national supérieur d'art dramatique. Paris. Cette ville de lumière factice et de cœur en miettes devint son refuge. Il logeait dans une mansarde étroite du Marais, où l'air embaumait le pain frais et les regrets. C'est là qu'il rencontra Maxime, lors d'une répétition clandestine dans une cave théâtrale de la rue des Blancs-Manteaux. Maxime était tout ce que Corentin n'était pas, charismatique, athlétique, avec des yeux verts comme les parcs de Versailles au printemps et un rire qui faisait vibrer les poutres vermoulues. Fils d'un galeriste influ, Maxime étudiait la mise en scène à la Sorbonne. Et son ambition était un feu qui consumait tout sur son passage. Leur première nuit fut un tourbillon. Après une représentation ratée d'Antigone où Corentin avait bafouillé son soliloque, Maxime l'attira dans les coulisses. Les lèvres effleurant son oreille, « Tu n'es pas un idiot. Corentin. Tu es une tempête. Laisse-moi te canaliser. » Ils s'embrassèrent sous les néons clignotants. Les corps pressés contre des décors en carton-pâte. Et le monde s'effaça. Maxime devint son mentor. Son amant. Son ancre. Ensemble, ils passaient des nuits à disséquer le roi Lear. À débattre de la fragilité humaine avec la passion des amants qui se découvrent invincibles. Corentin, avec sa silhouette élancée et ses boucles châtaines qui cascadaient sur ses épaules, se sentait enfin vu au pas comme l'idiot. Mais comme un prince en exil. Pourtant, les fissures apparurent tôt. Maxime, avec son réseau d'amis branchés et ses invitations à des vernissages où le champagne coulait comme de la bile, poussait Corentin vers des rôles mineurs. Des figurations dans des productions off-Broadway importées à Paris. Attends ton heure. Mon amour, murmura-t-il en caressant le dos nu de Corentin après l'amour. Leur peau moite collée sous les draps froissés. Mais Corentin sentait le doute ronger, était-il vraiment talentueux? Ou juste un jouet pour Maxime? Ce garçon qui collectionnait les passions comme des tableaux impressionnistes? Les mois s'écoulèrent en un kaléidoscope de répétitions et de disputes chuchotées. Un soir d'automne, sous les feuilles jaunies du jardin des Tuileries, Maxime confia son rêve, monter une pièce originale. Écho brisé. Inspiré de leur histoire, un jeune acteur gai luttant contre les préjugés familiaux et sociétaux. Corentin y vit un signe. Un pont vers la rédemption. Écris-la avec moi, supplia-t-il, les yeux brillants. Maxime accepta. Et ils burent à l'aube, enlacés sur un banc, jurant fidélité éternelle. La pièce prit forme, Corentin en protagoniste. Un certain Léo,
Miroir de sa propre âme tourmentée, Maxime a la mise en scène. Sculptant les ombres et les lumières pour révéler la vulnérabilité. Mais la famille de Corentin n'oubliait pas. Lors d'un Noël forcé dans l'appartement familial. Son frère aîné. Un banquier aux tempes grisonnantes. Ricana, toujours dans tes comédies. Hein? Quand vas-tu grandir? Idiot? Sa mère? Les lèvres pincées sur un verre de Bordeaux. Détourna le regard. Seule sa grand-mère? Une veuve aux yeux perçants. Glissa un billet dans sa poche, suis ton cœur. Mon petit. Les idiots sont souvent les plus sages. Ces mots le portèrent jusqu'au printemps. Quand Écho brisé fut accepté au Festival d'Avignon. L'euphorie fut totale, Maxime organisa une fête dans un loft du canal Saint-Martin. Où vin, rire et baisers volèrent jusqu'au petit matin. Pourtant, au cœur de cette joie, un poison suintait. Maxime recevait des appels tardifs. Des murmures au téléphone qu'il coupait abruptement quand Corentin entrait dans la pièce. Des investisseurs potentiels. Expliquait-il. Les joues rougissantes. Corentin voulait croire. Voulait ignorer la jalousie qui lui tordait les entrailles comme un mauvais présage. Leur amour. Ce mélange de tendresse et de feu. Semblait indestructible au du moins. C'est ce qu'il se racontait en regardant Maxime dormir. La poitrine se soulevant comme une vague apaisée. Le festival approchait. Et les répétitions s'intensifièrent. Corentin. Nu sous les spots dans une salle de la Comédie Française louée pour l'occasion. Incarnait Léo avec une intensité qui arrachait des larmes aux techniciens. Maxime. Cigarette au bec. Dirigé d'une main de fer, plus de douleur. Corentin. Fais-nous saigner. Et il saignait. Tous deux. Dans ces heures volées où l'art et l'amour se confondaient. Une nuit. Après une scène particulièrement viscérale où Léo confessait son homosexualité à un père impitoyable. Ils firent l'amour sur le plateau désert. Les corps entrelacés au milieu des accessoires épars. Je t'aime. Alta Corentin. Les larmes coulant sur ses tempes. Maxime. Les yeux dans les siens. Répondit, pour toujours. Mon idiot chéri. Mais le destin. Ce farceur cruel. Avait d'autres plans. Quelques semaines avant Avignon. Maxime annonça une surprise, un producteur américain. Un certain Harlan Reed. Fraîchement débarqué de New York. S'intéressait à la pièce. Il veut la monter à Broadway, s'exclama Maxime. Les bras autour de la taille de Corentin. L'excitation fut électrique. Un rêve américain greffé sur leur romance française. Harlan? Un homme aux épaules larges et au sourire carnassier. Arriva pour un dîner au Procope. Ce café historique où Voltaire jadis s'indignait. Il charma Corentin par ses anecdotes de la Grande Pomme. De ces théâtres off-Broadway où les âmes brisées trouvaient leur salut. Mais sous la table, Corentin sentit la main de Maxime se crisper. Comme si un fil invisible se tendait. Les jours suivants, Harlan multiplia les rendez-vous, professionnels, avec Maxime. Des cafés prolongés au Flore. Des promenades le long de la Seine. Corentin. Rongé par l'insomnie. Fouilla un soir le téléphone de son amant, un geste qu'il regretta aussitôt. Les messages étaient là. Cru et intime, viens ce soir. Harlan. Laisse-moi te montrer à quel point je suis prêt pour Broadway. Le cœur de Corentin se fissura comme du cristal sous le marteau. La trahison n'était pas seulement physique, elle était une lame dans le dos de leur rêve commun. Maxime choisissait l'ambition sur l'amour. Le succès hollywoodien sur la fidélité parisienne. Le lendemain. Dans ce café battu par la pluie. Tout explosa. Corentin. Les yeux rougis par une nuit sans sommeil. Confronta Maxime. Tu m'as menti.
Pour lui. Pour ton satané rêve américain. Maxime. Pâle comme un fantôme. Balbutia des excuses, c'est pour nous. Corentin. Pour la pièce. Il peut nous ouvrir les portes. Mais les mots sonnaient faux. Écho d'une pièce mal répétée. Corentin se leva, renversant la tasse, et s'enfuit dans la tourmente. Les rues de Paris se muant en labyrinthe de douleur. Seul dans sa mansarde, Corentin pleura jusqu'à l'aube. Le script d'écho brisé froissé dans ses poings. L'idiot de la famille? Peut-être. Mais il ne se laisserait pas briser. Avignon approchait. Et il monterait sur scène sans Maxime. Sans Arlane? Avec seulement son cœur en lambeaux comme armure. La pluie cessa enfin. Et avec elle, une résolution naquit, il transformerait la trahison en triomphe. La douleur en art pur. Les jours précédant Avignon furent un purgatoire exquis. Corentin, isolé dans sa mansarde, relisait le script comme un exorcisme, barrant les dialogues que Maxime avait imposés, réécrivant les scènes pour qu'elle hurle sa vérité nue. La pièce, autrefois un duo d'âmes entrelacées, devint un monologue déchirant. Léo, abandonné par son amant ambitieux, affrontait seul les juges de la société. Il contacta une ancienne camarade de conservatoire, Élise. Une metteuse en scène aux cheveux courts et au tempérament de volcan. Pour la suppliant de reprendre la direction. Montre-moi ta rage. Corentin, dit-elle en acceptant. Ses yeux sombres pétillants d'empathie. Fais de cette scène ton bûcher. Paris. En juin. Bourdonnait d'une fièvre pré-estivale. Les terrasses débordaient de rire. Les fontaines de la Concorde chantaient leur jet d'eau comme une moquerie. Corentin errait. Fantôme parmi les vivants. Évitant les appels de sa famille où son père avait laissé un message laconique, reviens à la raison. Fiston. Laisse ses folies. Maxime. Lui. Bombardé de textos, pardonne-moi. C'était une erreur. Reviens. On recommence. Mais chaque mot était un sel sur la plaie. Corentin bloqua le numéro. Et avec lui, une partie de son âme. Élise transforma les répétitions en catharsis. Dans une salle louée près de Bastille. Entourée d'acteurs novices mais affamés. Elle imposa une discipline de fer. Pas de pitié, criait-elle, claquant des doigts. Corentin. Au centre, saignait ces lignes, la confession de Léo à sa famille. Les nuits solitaires dans un Paris indifférent. La trahison d'un amour qui promettait les étoiles et livrait la boue. Les autres acteurs, touchés par sa vulnérabilité, offraient des regards complices à un jeune premier. Thibaut, aux fossettes espiègles, glissait parfois une main réconfortante sur son épaule. Murmurant, tu es magistral. Corentin. Pourtant, les doutes l'assaillaient. Une nuit. Après une répétition où il avait craqué. Sanglotant sur scène, il appela sa grand-mère. Sa voix chevrotante au téléphone fut un baume, souviens-toi. Mon petit, les plus grandes tragédies naissent des cœurs brisés. Mais c'est dans la brisure que la lumière entre. Inspiré. Corentin ajouta une scène finale, Léo. Sur une scène imaginaire. Affrontant son public intérieur. Transformant la honte en hymne à l'authenticité. C'était risqué. Trop personnel. Mais Élise applaudit, audacieux. C'est du Brecht revisité à la sauce queer. Maxime réapparut comme un spectre. 2 semaines avant le festival. Il surgit à la sortie d'une répétition. Les yeux cernés. Un bouquet de roses fanées à la main. Corentin. Écoute-moi. Arlane.
C'était une folie passagère. Il a promis Broadway. Mais sans toi. Ça n'a aucun sens. Les acteurs s'éloignèrent discrètement, laissant Corentin face à ce fantôme d'amour. Le cœur battant. Il sentit la tentation, les lèvres de Maxime, familière comme un refrain, effleurait les siennes dans un baiser suppliant. Pendant un instant, le monde vacilla au Paris. Avignon. La trahison et Corentin se perdit dans l'illusion. Mais il se reprit, repoussant Maxime d'une paume ferme. Trop tard. Tu m'as vendu pour un rêve. Maintenant, je vis le mien seul. Maxime partit, épaules voûtées. Mais pas sans semer le chaos. Le lendemain, Élise reçut un appel anonyme Maxime. Bien sûr insinuant que Corentin était instable. Hystérique, indigne de la scène. Élise, furieuse, convoqua une réunion d'urgence. Si on veut nous abattre, on se battra plus fort, jura-t-elle. Et l'équipe se resserra. Forgée dans l'adversité. Corentin, pour la première fois, se sentit appartenir à quelque chose de plus grand qu'une romance brisée, une tribu d'artistes, unis par la marginalité. Le voyage à Avignon fut une odyssée. Dans le TGV bondé, Corentin collait son front à la vitre, regardant les vignobles défiler comme des souvenirs estompés. Thibaut, assis à côté, partageait ses écouteurs, diffusant du Nina Simone, Feeling Good, et leurs cuisses se frôlaient innocemment, éveillant une étincelle nouvelle. Pas d'amour. Pas encore. Mais une chaleur humaine qui chassait le froid. Arrivés sous le soleil provençal, ils s'installèrent dans un hôtel modeste près du Palais des Papes, où l'air embaumait la lavande et les intrigues théâtrales. Les premières représentations furent un baptême du feu. La salle du Off, exiguë et surchauffée, grouillée de critiques tatillons et de touristes curieux. Corentin, maquillé en léo eyeliner soulignant ses yeux hantés, chemise ouverte sur un torse pâle, entra en scène avec les jambes tremblantes. Les premiers mots sortirent rauques, « Je suis l'idiot », disent-ils. Mais qui est le fou? Celui qui fuit son cœur ou celui qui l'embrasse? La salle retint son souffle. Il déchaîna sa douleur, les disputes familiales, les nuits d'insomnie, la trahison de l'amant aux promesses dorées. À la scène de l'abandon, où Léo hurlait son deuil. Des sanglots discrets éclatèrent dans le public. Élise, en régie, essuyait ses larmes, Thibaut, en coulisses, serrait les poings d'admiration. Après la première, les échos furent mitigés, crus, mais touchants, nota un critique du Figaro. Maxime, apprenant la nouvelle via les réseaux, envoya un message, fier de toi. Malgré tout. Corentin l'ignora, préférant les toasts avec son équipe au bord du Rhône, où les étoiles semblaient plus proches. Pourtant, le conflit couvait. Harlan Reed, alerté par Maxime, débarqua à Avignon comme un ouragan yankee. Costume impeccable, accent traînant comme un blues de Harlem. Il cornera Corentin après une représentation. Kid, ta perf m'a scotché. Mais sans Maxime à la réal, c'est du gâchis. Rejoins-nous à New York. Je te fais une étoile. La proposition était un serpent sucré. New York, la Mecque des rêves. Appelé au théâtre bondé. Nuit folle de Greenwich Village. Une vie où l'être gay n'était pas un scandale mais une célébration. Corentin hésita. Le cœur tiraillé entre la France qu'il avait rejetée et l'Amérique qui promettait l'absolution. Et Maxime, demanda-t-il. La voix tremblante.
Arlan rit. Un éclat carnassier, il est à toi si tu veux. Ou pas. Broadway n'attend pas les cœurs tendres. Cette nuit-là, Corentin erra dans les ruelles pavées d'Avignon. Le palais des papes se dressant comme un juge silencieux. Il pensa à sa grand-mère. À ses mots sur la lumière dans la brisure. Était-ce la gloire ou l'intégrité qu'il cherchait? Au petit matin. Il choisit, il resterait. Avec Élise. Avec Écho brisé. Avec sa vérité française. Imparfaite mais authentique. Arlan repartit bredouille. Maxime le suivit comme un ombre repentante. Mais Corentin, pour la première fois, se sentit libre. Le festival battait son plein. Et les représentations s'enchaînaient en un crescendo fiévreux. Chaque soir, la salle se remplissait plus. Attiré par le bouche à oreille, un gamin gai qui écorche vif son âme sur scène. À voir. Corentin. Épuisé mais exalté. Puisait dans sa douleur une énergie infinie. Thibaut. De plus en plus proche. Devint son confident, des promenades au pont d'Avignon. Des confessions sous les platanes. Où leurs mains se frôlaient sans oser plus. Tu mérites mieux que Maxime. Murmura Thibaut un soir. Ses lèvres si proches que Corentin sentit son souffle m'intoler. Mais il recula. Pas prêt à remplacer une cicatrice par une autre. Puis vint le climax, la soirée de clôture. Où Écho brisé fut nominé pour le prix du meilleur texte original. La tension était palpable. Un nœud gordien dans l'estomac de Corentin. Maxime réapparut. Billet en main. Assis au premier rang comme un fantôme vengeur. Quand Corentin entra en scène pour la dernière. Leurs regards se croisèrent, un éclair de regret. De défi. D'amour fané. La représentation fut magistrale, Léo, dans son ardeur finale, brisait ses chaînes. Hurlant à la face du monde, je ne suis pas l'idiot. Je suis la voix des silences. Le public se leva en ovation. Des larmes coulant librement. Le prix fut annoncé, Écho brisé l'emporta. Corentin. Sur scène. Micro en main. Dédia le trophée à ceux qu'on appelle idiots pour avoir osé aimer. Maxime. Debout. Applaudissait. Mais ses yeux trahissaient une jalousie amère. Après la cérémonie. Dans les coulisses surpeuplées. Il attira Corentin dans un coin sombre. Reviens-moi. On peut tout recommencer. Les lèvres de Maxime effleurèrent son cou. Un poison familier. Corentin. Le cœur battant. Sentit la tentation mais il se dégagea. Doux mais ferme. Non. Maxime. J'ai trouvé ma scène. Sans toi. L'euphorie d'Avignon s'estompa comme un mirage provençal. Laissant Corentin face à la réalité parisienne, un retour aux auditions impitoyables. Aux factures en attente. À la mansarde qui semblait désormais trop étroite pour son ambition gonflée. Le prix avait ouvert des portes d'invitation à des lectures au théâtre du Rond-Point. Des articles élogieux dans Télérama, mais la trahison de Maxime pesait encore. Un boulet invisible. Il évitait les marais. Ces rues où chaque café ravivait un souvenir, un baiser volé sous la pluie. Une dispute au pied de l'hôtel de Sully. Au lieu de cela, il se réfugia dans le travail. Révisant Écho brisé pour une potentielle saison parisienne. Élise. Fidèle comme une sœur d'armes. Négocier avec des théâtres. On vise le vieux Colombier. Déclara-t-elle lors d'un déjeuner aux petits zincs. Ses baguettes gesticulant comme des baguettes magiques. Thibaut. Désormais un pilier de l'équipe. Rejoignit la conversation. Ses yeux bleus pétillants d'enthousiasme. Âgé de 22 ans. Avec une tignasse blond vénitien et un sourire qui désarmait les doutes.
Il incarnait une fraîcheur juvénile que Corentin enviait. Issu d'une famille modeste de banlieue, Thibaut avait gravi les échelons du conservatoire par pure ténacité. Et son rôle de confident de Léo dans la pièce l'avait lié à Corentin d'une affection sincère. Leurs après-midi se muèrent en rituels, promenade le long du canal de l'Ourcq, où ils disséquaient les scènes futures, ou café au comptoir général, entouré d'étudiants bohèmes. Thibaut écoutait. Patient. Les confessions de Corentin sur Maxime, il m'a fait croire que j'étais son tout. Puis il m'a troqué pour un billet d'avion. Thibaut hochait la tête, sa main effleurant parfois celle de Corentin, un geste innocent, chargé d'une promesse muette. L'amour n'est pas une transaction, Corentin. C'est un feu qu'on entretient ensemble. Ces mots, simples, pansaient les plaies. Pourtant, le passé ressurgit sous la forme d'une invitation empoisonnée. Maxime. De retour de New York, bredouille, Harlan l'avait largué après un caprice. Proposa une rencontre, pour clore en beauté. Ils se virent au même café de leur rupture, sous un ciel de plomb. Maxime. Amaigri, les traits tirés par l'insomnie transatlantique, supplia, j'ai tout gâché. Mes échos brisés et notre enfant. Laisse-moi revenir dans ta vie. Comme metteur en scène. Comme amant. Ses yeux. Ses yeux verts qui avaient autrefois enflammé Corentin, imploraient maintenant. Pendant un instant, la nostalgie fléchit le cœur de Corentin au souvenir de nuits enlacées, de rires partagés dans des loges enfumées. Mais il se rappela Avignon. Le triomphe solitaire. Non. Maxime. Tu m'as appris à voler. Mais c'est moi qui plane maintenant. Maxime. Blessé. Lâcha une bombe, tu crois que Thibaut est innocent? Il te tourne autour comme un vautour. Et Élise? Elle te manipule pour sa carrière. Tout le monde te vend? Corentin. Même toi. Les mots frappèrent comme un uppercut, semant le doute. Était-ce la jalousie qui parlait? Ou une vérité amère? Corentin partit, le crâne bourdonnant, et ignora les appels de Thibaut ce soir-là. Le conflit s'envenima quand Élise annonça une bonne nouvelle, une production au théâtre de la ville. Mais avec un catch, le directeur, un vieux renard nommé Laurent Duval, exigeait des modifications. Plus d'action. Moins de larmoiement queer. Grogna-t-il lors d'une réunion tendue. Corentin s'insurgea, c'est l'âme de la pièce. Sans ça, ce n'est plus écho brisé. Duval? Cigare au bec. Ricana, les publics parisiens aiment le drame. Pas la complainte. Ou tu cèdes. Ou on passe à autre chose. Élise. Pragmatique. Conseilla la compromise, c'est pour ton bien. Corentin. Une saison là-bas. Et tu es lancé. Le doute de Maxime germa. Corentin confronta Élise, est-ce que tu me pousses pour la gloire? Comme il disait. Élise. Piqué. Explosa, après tout ce qu'on a traversé? Tu es parano. Mon vieux. Mais les fissures apparurent, des emails d'Élise à Duval, soulignant le potentiel commercial de la pièce, minimisant son aspect militant. Était-ce de la trahison? Ou juste le cynisme du métier? Corentin, isolé, se tourna vers Thibaut, qui l'invita chez lui. Un studio minuscule près de Belleville, décoré de posters de Tennessee Williams et de bougies parfumées à la vanille. Cette nuit-là, sous les lumières tamisées, ils parlèrent jusqu'à l'aube. Thibaut confessa son admiration, depuis Avignon. Tu es mon héros. Pas pour le prix, mais pour ton courage.
Leurs mains se lièrent. Puis leurs lèvres un baiser doux. Explorateur. Sans l'urgence fiévreuse de Maxime. Corentin se laissa aller. Les corps s'entremêlant sur un matelas étroit. Une tendresse nouvelle chassant les ombres. Au matin. Enlacé. Thibaut murmura, « Je ne te vendrai jamais. » Corentin. Jamais. Mais le karma théâtral frappa vite. Maxime. Fou de rage. Contacta Duval anonymement. Révélant les instabilités de Corentin en rumeurs amplifiées de leur rupture. Duval annula la production. Invoquant des divergences artistiques. Élise. Furieuse. Accusa Maxime lors d'une confrontation explosive au Café de la Paix. Tu es un serpent, cracha TL. Maxime. Les veines saillantes. Riposta, et toi? Une opportuniste qui exploite son chagrin. Corentin. Témoin muet. Sentit le monde s'effondrer. La trahison n'était pas seulement personnelle, elle gangrenait son art. Son cercle. Seul face à la scène. Au Pont-Neuf balayé par le vent. Corentin envisagea l'abandon. Appeler sa famille. Rentrer dans le rang. Devenir l'idiot conforme. Mais le téléphone vibra, un message de sa grand-mère. Avec un extrait de Hamlet, être ou n'être pas. Choisis l'être. Mon petit. Inspiré. Il réunit Élise et Thibaut dans sa mansarde. On monte la pièce nous-mêmes. Off. Dans un petit théâtre du Marais. Sans compromis. Élise. Repentante. Accepta, pour toi. Pour nous. Thibaut. Les yeux brillants. Serra sa main, ensemble. La préparation fut un tour de force. Ils crowdfundèrent via une campagne en ligne. Touchant des milliers de followers acquis à Avignon ou des LGBTQ+ parisiens. Des artistes en herbe. Même des Américains nostalgiques. Maxime. Exclu. Harcela Corentin par lettre manuscrite, tu me détestes? Juste. Mais souviens-toi, sans moi. Pas de pièce. Corentin brûla les lettres dans l'évier. Les flammes dansant comme une purification. La première offre fut intime. Dans une salle de 80 places au théâtre de Poche Montparnasse. Le public? Trié sur le volet. Incluait des figures inattendues, un cousin de Corentin. Venu incognito. Et même Arlan? Curieux. Sans Maxime. Corentin entra en scène. Le cœur un tambour de guerre. La pièce coula comme du vin millésimé, la douleur brute. Les rires amers. L'amour trahi rendu universel. À la fin. Où Léo embrassait un nouvel horizon. Le silence fut brisé par une standing ovation. Arlan? Ému? Glissa à Corentin, Kid. C'est du pur gold. Viens à New York. Mais à tes conditions. Après. Dans les bras de Thibaut. Sous les confettis improvisés. Corentin sentit la guérison poindre. Mais Maxime surgit. Ivre. Dans les coulisses, bravo. Idiot. Tu as gagné. Mais tu perds l'amour vrai. Il s'effondra. Pleurant. Et Corentin. Malgré tout. L'aida à se relever un geste de pitié. Non d'amour. Va guérir. Maxime. Comme je le fais. L'automne parisien enveloppa la ville d'un manteau ocre. Et avec lui vint la saison tant attendue au théâtre de Poche. Écho brisé s'étira sur 3 mois. Un succès discret mais fervent. Attirant un public fidèle, couples homosexuels main dans la main. Famille curieuse. Critique repentie. Corentin.
Chaque soir. Se métamorphoser en Léo avec une aisance nouvelle. Sa voix résonnant dans la salle comme un appel à la rébellion douce. Les articles fleurirent, un cri du cœur queer qui émeut Paris. Titra Le Monde et les invitations affluèrent, festival à Lyon. Lecture à Bruxelles. Thibaut devint son encre quotidienne. Leur relation. Née dans l'ombre d'Avignon. S'épanouit en un amour tranquille. Fait de petits riens, petit déjeuner au lit avec croissant tiède. Balade vespérale au Père-Lachaise où il lisait des épitaphes à Oscar Wilde. Thibaut. Avec sa spontanéité yankee héritée d'une mère expatriée. Injecter une légèreté américaine dans leur romance française, des dîners improvisés avec burger maison. Des marathons de films de Broadway sur Netflix. Tu es mon leading man. Taquinaïl. Embrassant Corentin sous la douche. L'eau cascadant comme des applaudissements. Pourtant. Le fantôme de Maxime rôdait. De New York. Il envoya des paquets, un script réécrit. Échos américains. Une version édulcorée pour Broadway. Avec une note, rejoins-moi. On peut encore briller ensemble. Corentin. Touché malgré lui. En discuta avec Thibaut lors d'une nuit pluvieuse. Il fait partie de moi. Comme une cicatrice. Mais toi. Tu es la guérison. Thibaut. Jaloux message. Répondit, va le voir. Si ça te hante. Clôture ce chapitre. Encouragé. Corentin prit un vol pour la Grande Pomme. Laissant Paris en suspens. New York frappa comme un raz-de-marée, gratte-ciels agressifs. Klaxons furieux. Une énergie qui faisait passer Paris pour un village assoupi. Maxime l'attendait à l'aéroport JFK. Plus allé. Plus assuré. Avec un taxi jaune direction un loft de Chelsea. Le dîner fut un chant de mine, homard et champagne. Mais des mots aiguisés. J'ai merdé. Corentin. Arlan m'a utilisé. Comme j'ai failli te faire. Mais regarde, j'ai monté une prodée sans lui. Pour nous. Il déroula son script. Une version où Léo pardonnait. Triomphait à Broadway avec son amant repenti. C'était flatteur. Séducteur au l'Amérique promettant la gloire absolue. La nuit. Ils couchèrent ensemble. Corps familier se retrouvant dans une danse nostalgique. Maxime. Ardent. Murmura des promesses, viens vivre ici. On sera des stars. Au matin. Corentin se réveilla seul dans le lit king size. Et la vérité le frappa, c'était du rechappage. Pas de l'amour neuf. Il quitta le loft sans un mot. Errant dans les rues de Manhattan. De Times Square aux pierres du Hudson. Où des hommes se frôlaient dans l'ombre. New York était entente anonyme. Libéré mais impersonnel. Un décor sans âme. Il appela Thibaut, je rentre. C'est toi. Mon Broadway. De retour à Paris. Il trouva une tempête, sa famille. Alerté par les articles. Débarqua à l'improviste. Son père. Raide comme un i. Et son frère. Sceptique. Assistèrent à une représentation incognito. Après. Dans les coulisses. Le silence fut assourdissant. Puis son père. Voix rauque, fils. C'était. Puissant. Je ne comprenais pas. Pardonne-moi pour l'idiot. Les larmes coulèrent. Un barrage rompu après des années de glace. Sa mère. Émue. L'embrassa, nous t'aimons. Corentin. Tel que tu es. Le pardon familial. Tardif mais sincère. Fut un baume inattendu. Mais le vrai climax surgit en décembre.
lors d'une soirée gala au théâtre de la ville. Écho brisé y fut invité pour une lecture spéciale. Avec invité de marque, Élise à la mise. Thibaut en guest. Et Maxime. Invité par erreur via un malentendu administratif. La salle, ornée de guirlandes festives. Bourdonnée d'élite parisienne. Corentin. En smoking ajusté. Sentit l'adrénaline monter quand Maxime s'assit au 3e rang. Regard brûlant. La lecture fut électrique, Corentin. Micro en main. Incarna Léo avec une intensité décuplée. Les mots claquant comme des coups de fouet. À la scène de la trahison. Il croisa les yeux de Maxime, un duel silencieux. Chargé de regrets et de défis. Puis, dans l'improvisation finale, Corentin brisa le script, Léo pardonne. Non par faiblesse, mais par force. Parce que l'amour, même brisé, nous rend humains. Le public, captivé, applaudit à tout rompre. Maxime, blême, se leva et quitta la salle en trombe. Après, dans le foyer illuminé de lustres, le chaos éclata. Maxime accusa Corentin de plagiat au son script américain volé. Des passages réutilisés. Tu m'as copié. Idiot. Pour ton petit succès français. Hurla-t-il. Attirant les regards. Élise intervint. Furieuse, c'est ton ego qui parle. Maxime. La pièce est à Corentin. Thibaut protégea Corentin d'un bras ferme. La presse. Flairant le scandale. Mitrailla. Corentin. Cœur battant. Affronta Maxime, ce n'est pas du vol. C'est de l'héritage. Tu m'as donné les outils, j'en ai fait mon arme. Pars. Maintenant. Ou je te fais expulser. Maxime. Vaincu. S'effondra en larmes, je t'aimais. Vraiment. Mais j'ai eu peur. Corentin. Ému. Lui tendit la main, moi aussi. Mais l'amour n'est pas possession. Va. Et trouve ta paix. Maxime partit. Silhouette solitaire dans la nuit hivernale. Marquant la fin définitive de leur chapitre. Le gala se mua en triomphe, offre de production internationale. Dont une de Londres et une de Toronto. Arlan. Présent. Offrit un partenariat sans Maxime, à l'américaine. Mais avec ton âme française. Corentin déclina poliment, merci. Mais Paris est ma scène. Avec Thibaut à ses côtés. Il dansa jusqu'à l'aube. Valse langoureuse sous les flocons. Sentant pour la première fois que l'idiot avait conquis son royaume. Pourtant. Une ombre plana, des lettres anonymes. Postées de New York. Accusant Corentin de manipulation. Maxime? Un rival jaloux? La paranoïa revint. Mais Thibaut la dissipa, affronte-la sur scène. C'est ton pouvoir. Ensemble. Ils planifièrent une suite, Écho réparé. Explorant le pardon et la résilience. Le printemps 2026 fleurit Paris d'une douceur insolente. Et avec lui. Écho réparé prit vie. Corentin. Désormais une voix montante du théâtre queer. Co-écrivit la suite avec Thibaut. Élise assurant une mise en scène hybride. Mariant intimisme français et dynamisme américain, influence de Thibaut. Nourri de musical broadwayien. La pièce explorait le post-trahison, Léo. Réconcilié avec son passé. Construisait un amour neuf. Affrontant les échos persistants de la douleur. C'était humaniste. Un plaidoyer pour la vulnérabilité comme force. Avec des scènes de tendresse qui faisaient fondre les cœurs endurcis. La première, au théâtre du Châtelet, fut un événement.
La salle? Tendue de velours rouge. Accueillit un public éclectique, militant LGBTQ+, brandissant des arcs-en-ciel. Famille curieuse. Même des diplomates américains en smoking. Corentin. En Léo Murir, chemise blanche flottante. Yeux soulignés d'un col discret entra sous un faisceau de lumière bleue. Évoquant la scène au crépuscule. Les mots coulèrent, les échos ne meurent pas, ils se transforment. En chanson. En baiser. En victoire. Thibaut. En nouveau compagnon de Léo. Apporta une fraîcheur juvénile. Leurs duos amoureux a un baiser volé sous les projecteurs. Une danse lente sur fond de jazz manouche ou arrachant des hauts, émus. Au milieu de la représentation. Un twist, Maxime apparut en guest. Casté anonymement par Élise pour une confrontation cathartique. Dans la scène du pardon. Il incarna l'ex-amant repenti. Voix chevrotante, j'ai fui parce que j'avais peur de ma propre ombre. Pardonne-moi. Léo. Le public? Suspendu. Vie Corentin improvisé, le pardon n'efface pas, il libère. Va. Et sois libre. Les applaudissements tonnèrent. Un raz-de-marée d'émotions. Après. Dans les coulisses. Maxime serra Corentin dans ses bras, merci. C'était la clôture dont j'avais besoin. Il repartit pour New York. Cette fois en paix. Une nouvelle pièce en gestation sans rancune. La famille de Corentin. Transformée par le succès. Devint un pilier. Son père. Abonné aux premières. Glissait des billets pour tes œuvres. Fiston. Sa grand-mère. Alité mais vaillante. Lui écrivit, tu as rempli la scène rêvée. Mon petit idiot sage. Ces liens. Recousus. Ajoutèrent une couche humaniste à la vie de Corentin, des dîners dominicaux où l'on débattait de politique queer autour de pot-au-feu. Des Noëls où Thibaut. Adopté comme un fils. Charmait avec ses imitations de Marlon Brando. Avec Thibaut. L'amour s'approfondit en une symbiose créative. Ils voyageaient, un été à Provincetown. Bastion gay du Massachusetts. Où les dunes blondes et les feux de camp chuchotaient des histoires d'acceptation, un automne à Berlin. Explorant la scène techno-queer des clubs underground. Thibaut. Avec son accent mi-français mi-américain. Taquinait, tu es mon pari personnel. Corentin. Romantique et imprévisible. Leur nuit était un poème vivant, corps enlacés sur des toits parisiens. Confession au clair de lune. Un équilibre entre passion et quiétude. Pourtant. Le chemin n'était pas linéaire. Une controverse éclata quand un critique conservateur accusa Écho Réparé de propagande rose. Les réseaux s'enflammèrent. Soutien et trolls s'affrontant. Corentin. Face au micro. Répondit avec grâce, l'art n'est pas propagande, c'est miroir. Et le mien reflète des cœurs comme le vôtre brisé. Mais battant. Le buzz propulsa la pièce en tournée européenne. De Dublin à Madrid. Touchant des milliers. Élise. Désormais partenaire en agence. Lança un fonds pour jeunes artistes queer. Financé par les royalties. Pour les prochains idiots. Ritel. Arlan. Converti. Coproduisit une version off-Broadway. Respectant l'intégrité française, pas de happy end forcé. Mais une fin ouverte. Humaniste Léo marchant vers l'inconnu. Main dans la main avec son amour neuf. Sous un ciel parisien étoilé. Un soir d'été. Sur la scène vide du Châtelet après la 100e. Corentin et Thibaut s'assirent au bord du plateau. Jambes pendantes. La ville ronronnait en bas. Lumière clignotante comme des applaudissements éternels. De l'idiot à l'étoile. Murmura Thibaut. Embrassant son épaule.
Corentin sourit. Les yeux humides, non. Juste d'un cœur à un autre. C'est ça. La vraie scène rêvée. Et ainsi. Dans le tourbillon de la vie avec ses trahisons guéries. Ses amours forgés au feu, Corentin apprit que l'idiot n'était pas celui qui rêve. Mais celui qui renonce. Paris. Éternelle amante capricieuse. L'accueillit dans ses bras. Et le jeune gai. Enfin entier. Remplit non seulement la scène, mais le monde de sa lumière. Fin.